Mi ci Tuska ci ruɛt yɔ dee Bathalon dee ji̱ luäk kɛ bi raar dee ŋal bi raar ki dɔ̱ŋ di ŋal lath. Malä. Mal gɔaa. Ci na but. Ci na but gɔaa. Okay, di a te question tɔ da gɔaa di ne luäk jɛ di thiecä. Okay, thil i̱ riɛk. Okay, ɛn täämɛ la Bathalon dhɔl. Ti kɛ Tuska, Tuska mɛ ŋu la lat mɔn. Tuska mɛ. Ya, lot rɔɔdɛ ku mi dɔ̱ŋ ti ji̱ public kä. Mi jɔc ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci cu ci kɛn ji̱ näk. And then di rɔɔd cu go̱r gua̱a̱th tɔt mi gɔaa mi dɔ̱ŋ di dun di kam raar di ɣöö cu ni thi̱n. Okay. Ya, ci ma ɣöö di dɔ̱ŋ di lɛ ruec ni duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw. Ya. Kä mi cɛ ku jɔc nɔn kä ɛn täämɛ kä Bathalon gua̱a̱r. Ɛŋu lɛl Tuska thi̱n nɔnɔ? Bathalon gua̱a̱r ya bɛ jɛ mɛth kɔn ɛmɛ mi dɔ̱ŋ kua design kɔ dɔ̱ŋ di wun di kär luäk kɛ thiak. Ya dee guic ko duŋ gua̱a̱r dɔ̱ŋ di jakä jaw ko gua̱a̱r la kɛn ti lɛt mi di̱i̱t la kɛn ŋäl a dhök. Bathalon in mi dɔ̱ŋ ca thɛm kɛ lɛtdɛ kä dɔ̱ŋ cɛ lɛ bin dhök. Okay, daa cuɔ̱ŋ ko dɔ̱ŋ mi ci Tuska ci ruɛt yɔ dee Bathalon dee ji̱ luäk kɛ bi raar dee ŋal bi raar ki dɔ̱ŋ di ŋäl lath. Ɛ thiak kɛ jan diak guic dee dunda. Namɔ dee guic ci bɛ jɛ mɛth. Gɔaa, ɛn thek kɛ ci lɔc na tɛth. Gua̱a̱r kɔc ti gua̱a̱r ti yɛn mɛn jɛ gua̱a̱r kɔmɛn ŋu la Tuska ŋu lɛl kä yɛ mɔn dee la thok mɛn nɛ luäk ti kɔn jɛ wi̱i̱da yic kɛ mɛn lɛ Tuska kä yɛ Bathalon kun. Ɛn gua̱a̱r.